Ay atmaten, kra n lɛibada i d-yefka Sidi Ṛebbi subḥanu, tesɛa dduɛa. Akk lɛibadat sɛant dduɛa. Tura-agi d-terziḍ lmeɣreb. Telḥiḍ cwiṭ uqbel ad tebduḍ awal, neɣ ur telḥiḍ ara cwiṭ? Ṛebbi lɛalamin yeqqar di Lqur'an Lkarim: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Amek? S teqbaylit? Iqqar-d Ṛebbi subḥanu: dɛut-iyi, ad wen-id-rreɣ leǧwab. D lekdeb, c'est faux. 14 n leqrun-agi i s-tessawalem i Ṛebbi-agi-nwen, s dduɛa-agi-nwen, ulac. Tugim ad d-teffɣem si qaqaḥ, tugim ad d-teffɣem si ṭṭlam, tugim ad d-teffɣem seg uderbuz. D acu, ulac listijaba, rien du tout, que dalle. Abaxix ɣef ubaxix, abaxix ɣef ubaxix, yugi ad ken-iffeɣ ddel, yugi ad ken-iffeɣ wayen n diri. Tugi ad ken-teffeɣ tecmat, isaffen, ur ken-ssiriden ara. Ṛebbi-agi-nwen yessuɛẓeg. Ulac win i yeǧǧa Sidi Ṛebbi subḥanu. Nekni s Yeqbayliyen yeǧǧa-yaɣ. Yeǧǧa-yaɣ, yefka-yaɣ-d timital-nwen. Yezmer lḥal yiwen ad s-yini: dɛiɣ, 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 ur yi-d-yerri ara Ṛebbi lɛalamin leǧwab. Netta 14 n leqrun-agi ad tdeɛɛum, ulac. 14 n leqrun, mačči 14 n wussan, neɣ 14 sswayeɛ, neɣ 14 n wagguren, neɣ 14 iseggasen, 14 n leqrun-agi ad tdeɛɛum, ulac. Tugim ad d-teffɣem si ddel am xẓer yaziḍ. Yerra-yak-id leǧwab. Ṛebbi subḥanu d netta i yeẓran d acu i inefɛen lɛebd-is. Fehmet mliḥ. Ṛebbi subḥanu yeẓra ayen i d-tedɛiḍ akken ma ilaq-ak neɣ ur k-ilaq ara. Daɣen. Wwet-as azger tura. Matalen cci. Anwa? Yella win imi yenfeɛ cci, yella win i iḍur cci. Amek? Yiwen inefɛ-it cci, yiwen iḍur-it cci. Amek? Ur teẓram akken mi tellam. Yella yiwen yefka-yas-id Ṛebbi cci yexṣer. Yuɣal mačči d netta, mačči d lɛebd akk. Acḥal n lɛibad llan iṭaɛen Sidi Ṛebbi subḥanu. Ih, asmi rebḥen xesren. Yefka-yas-id Ṛebbi rrezq, uɣalen ǧǧan ṭaɛa Ṛebbi. Ur yeẓri ara belli ad uɣalen d iweḥciyen. Neɣ uqbel ad asen-d-yefk i yeẓra belli ad asen-d-yefk yerna ad uɣalen d iweḥciyen, kečč twehmeḍ. Kečč yeẓran akk annect-agi, teẓriḍ akk ayagi, teẓriḍ akk acu ixeddem akk Ṛebbi di lecɣal-is, atan terriḍ iman-ik twehmeḍ. I tura imi terriḍ iman-ik twehmeḍ, iwakken ad wehmen wiyaḍ. Yenfeɛ-it cci-nni? Ur t-yenfiɛ ara cci-nni. Nekni am ara nedɛu Sidi Ṛebbi subḥanu. Ih. Ilaq ad s-nexdem confiance, ad s-nexdem ttiqa. Daɣen. Daɣen ula d Ṛebbi yeḥwaǧ ad s-txedmeḍ confiance i Ṛebbi. D axeddaɛ. Lmakir. Ruḥ tura, ziɣ ma tedɛuḍ ilaq ad s-txedmeḍ confiance i Ṛebbi, axaṭer wissen, il vaut mieux faire confiance. Subḥanu. Ilaq ad s-nexdem confiance, ad s-nexdem ttiqa. Ma d ayen i ɣ-inefɛen, ad ɣ-t-id-yefk. Ma d ayen i ɣ-iḍurren, ur ɣ-t-id-yettak ara. Yah. Rnu smejger din, rnu smejger, rnu fket-as-d kawkaw, rejmet, wa t-id-irejmen s kawkaw, ulac. Muqel tura s asmejger am wagi. Amek i d-tenniḍ? Ad ɣ-t-id-yefk. Ma d ayen i ɣ-iḍurren, ur ɣ-t-id-yettak ara. Maḍi, maḍi, yesxaṣṣ-awen-d. Yesxaṣṣ-awen-d, wagi umi qqaren yuker ḥedṛa, yeggul, yettgalla, yebɣa ad t-amneɣ. Nwala Ṛebbi-agi-nwen. Rnu, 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 drus, rnu, rnu smejger, rnu smejger. Prends ton temps, hein, prends ton, ma yehwa-yak, tzemreḍ ad d-tawiḍ akka toute la journée, ulac ugur. Smejger, smejger s lebɣi-k. Akka i xeddmen yeɣyal. Asmejger deg uɣyal ad ddin Ṛebb, ha? T-id-yefk. Ma d ayen i ɣ-iḍurren, ur ɣ-t-id-yettak ara. Un, deux, trois, quatre, cinq, six. Walakin, dduɛa-agi, feṣṣlen-t lɛulama. Daɣen ula d dduɛa, daɣen ula d asuter di bab n tudert, daɣen feṣṣlen-t lɛulama. Ur d-iqqim ara Ṛebbi yid-wen. Ur d-iqqim ara Ṛebbi, ulac Ṛebbi, ulac amkan n Ṛebbi yid-wen. Tura daɣen mačči d taḍsa. Amek ɛad ayagi d taḍsa, tura daɣen d iwehman, ha? I usmejger-nni tesmejgreḍ daɣen, twalam acḥal les façons yellan. Llina d asmejger, tura daɣen d iwehman, d asberri n wallen akked iwehman. Ad nwali acu nniḍen. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Illa dduɛa n lɛibada. I tura ad teqqareḍ, win yeḥwaǧen, ma ad s-yedɛu ad as-d-yefk, win ara yedɛun kagi kan, Ṛebbi yeẓra ur yeḥwaǧ ara, ur s-d-yettak ara. Dɣa iṣeḥḥa wayagi yakk ad tettmeslayeḍ. Atnan wigad, atnan di sbiṭar. Atnan di sbiṭarat ččuren. Yerna acḥal deg-sen yumnen s Ṛebbi, yal ass, yal ass ssawalen-as, yal ass ssawalen-as, taggara-nsen d asenduq. Yesɛedda-d tlata wagguren di sbiṭar, netta mi truḥeḍ ɣur-s ad tafeḍ yeqqar surat Ayat al-Kursi. Ulac, taggara-s d asenduq aẓekka. Ruḥet-d ad tawim, yemmut. Illa dduɛa n lmes'ala. Qu'est-ce que ça veut dire ? Dduɛa n lɛibada. D acu d lɛibada? Lɛibada tamezwarut akk d taẓallit, beɛd ccahada. Lɛibada d lɛibada, d acu i d ddeɛwa n lɛibada? Lɛibada deg-s ddeɛwa, ddeɛwa deg-s lɛibada, lɛibada d taẓallit. Beɛd mi ara icehhed lɛebd la ilaha illallah Muḥemmed rasulullah, lḥaǧa tamezwarut i ilaq ad yexdem ad iẓẓal. Ubeɛd ad d-rnun larkan nniḍen. Ad d-irnu Remḍan, ad d-irnu zzakat, ad d-irnu lḥiǧ win izemren, ad d-truḥ ṭṭaɛa lwaldin, ad d-truḥ ṣilet ṛṛaḥim, u ruḥ, et ainsi de suite. Rnu-d, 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 d lekdeb ayagi akulli, d lekdeb, c'est faux, c'est archi faux. D akellex i tettkellixeḍ ɣef yemdanen, ad tesserwateḍ d aserwet, ad tettmeslayeḍ, ur nefhim ara acu ad tettmeslayeḍ. Ad tseqsiḍ yiwen, ad s-tiniḍ ayen i tɛebdeḍ Sidi Ṛebbi, tagi dduɛa lɛibada. Tessineḍ ayen i tɛebdeḍ Ṛebbi subḥanu. Ad k-id-yini nekk ɛebdeɣ Sidi Ṛebbi bac ad yerḍu Ṛebbi fell-i. Ad yerḍu Ṛebbi fell-as. Daɣen yettruḍu Ṛebbi. Aniɣ nniɣ-awen, terram, tekksem sser fell-as. Ur d-iqqim ara Ṛebbi deg umekkan-is, di tṣeddart-is, ala. Atan, terram-t armi ay yettruḍu. Ad k-id-yini nekk ɛebdeɣ Sidi Ṛebbi bac ad yerḍu Ṛebbi fell-i. Bac ad yerḍu Ṛebbi fell-i. Armi terram, voilà, terram-t yettruḍu, c'est parce qu'il a un problème de colonne, il a un problème de... Wissen acu yettḥawat, ad tafeḍ yettḥawat lebṣel, ar ɣur-s rxis, ar ɣur-s gratuit. Mebla cceḥḥa i s-yettarra i tmermiṭ lebṣel. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا. D lekdeb, ayagi d lekdeb, 14 n leqrun ayagi ulac, aql-iken-id di ddel, aql-iken-id daxel uderbuz, tugim ad tnaqlem s uqerru. يقيموا الصلاة إلى آخر الآية. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Et voilà, bac plus 7, bac plus 8. Yumen belli خلق الله الإنس والجن لكي يعبدون. الإنس والجن. Leǧnun, ttẓallan leǧnun. Leǧnun inselmen, ur ttaḍsat ara, ur ttaḍsat ara. Non, d Ṛebbi, d Allah-nwen i d-yennan. Aniɣer les bac plus 7 inselmen iqbayliyen? Aniɣer tiqbayliyin ur teɣri, ur teẓri ad tdafa ɣef Muḥemmed? D Allah-inem i d-yennan. Di Leqran yura s uberkan ɣef ucebḥan. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Atan. Leǧnun, ttɛebbiden leǧnun, d inselmen, ttẓallan surat Lbaqara, ttẓallan surat Ttuba, ttẓallan surat Lmasad, تبت يدا أبو لهب. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وما لأحد عندهم من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف, a wen-yeɛfu Ṛebbi, يرضى. Ad yerḍ. Atan daɣen, ad yerḍ. Semma nekni neɛbed Sidi Ṛebbi subḥanu. Ih. Ad nedɛu Ṛebbi bac ad yetqebbel lɛibada-nneɣ. Sidna Ibrahim d mmi-s, ربنا تقبل منا. Kis yenna s taɛrabt. S taɛrabt i s-yenna Ibrahim i Ṛebbi, تقبل منا. Ibrahim-agi anwa-t? Tura, Ibrahim-agi, s wacu i tumnem akk-lli, anwa-t Ibrahim-agi, c'est qui? D acu-yit? Ibrahim-agi, Ibrahim, c'est pas un malade mental, umi d-yenna, yenna-yas-d Ṛebbi, Ibrahim, igzem acelluy-ik, netta d amɣar. La circoncision. Tiens, tiens, la circoncision. Ṭṭhara. Iḍher Muḥemmed neɣ ur yeḍhir ara? Bɣiɣ ad ẓreɣ ma yeḍher Muḥemmed, axaṭer ur tesṭuqqtem ara awal fell-as. Yerna ad teqqarem keččmen yemdanen ɣer tinneslemt. Deg umezruy-agi-nwen, ur nufi ara awal ɣef ṭṭhara, ɣef la circoncision, par exemple, akka kan ad d-fkeɣ d amedya, asmi i d-wwḍen yinselmen, ad nini ɣer Maṣer. Ad nini asmi d-wwḍen ɣer Maṣer, deg umezruy-agi-nwen, ulac des campagnes akkagi, des circoncisions collectives, imi uɣalen d inselmen. Imi uɣalen d inselmen, teṭṭafar-itt ṭṭhara. Ulac. Ulac, atan, je te lance un défi. Awi-yi-d anida yura une certaine tribu uɣalen d inselmen, ils se sont convertis à l'islam et de suite, circoncision. Yerna, imi mačči yiwen, on parle pas d'un individu, on parle carrément d'un pays, on parle carrément de manṭiqa. Limer d lebɣi deg umezruy ass-agi, ad d-yeqqim akkagi belli tel jour, neɣ taddart-nni, asmi uɣalen d inselmen, d umatu, gren-d ṭṭhara, deg wacḥal yid-sen iḍehren, xedmen tameɣra, amek akken yakk. Ulac maḍi, maḍi awal ɣef la circoncision deg umezruy-agi-nwen. Yerna, ur fhimeɣ ara kunwi ay inselmen, ccetla taɛrabt, ansi wen-d-tekka ṭṭhara-agi? Imeslay-awen-d Ṛebbi fell-asen, les coraniques, les coraniques, iyya. Coraniste iqqaren, nekkini ttamneɣ kan s Leqran, ur ttamneɣ ara s Lbuxari, ur ttamneɣ ara s wiyaḍ, s ssunna. Imeslay-ak-d Ṛebbi, ma akka kečč igzem ucelluy-ik di Leqran-inek, tesɛiḍ un verset qui te parle de la circoncision neɣ ulac? Ulac. Ama di Leqran, ama di laḥadit-agi-nwen, ulac la circoncision, meslayen ara akk fell-as akk. Wissen ayen. Axaṭer Muḥemmed ur yelli ara, ur yeḍhir, certainement ur yeḍhir ara, Ɛali ur yeḍhir ara, Ɛuthman ur yeḍhir ara, Abu Bekr, tesɛiḍ un verset, neɣ un récit, kagi Abu Bekr, axaṭer d irgazen akk, uɣalen akk d inselmen, d irgazen. Armi d asmi ay uɣalen d irgazen, ay uɣalen akk d inselmen. Tesɛiḍ kra n ttbut yeḍher Abu Bekr? Tesɛiḍ kra n ttbut yeḍher Ɛali, yeḍher Muɛawiya, yeḍher, sḍehren i warraw-nsen, neɣ ur tesɛiḍ ara? Ur tesɛiḍ ara. Yerna Ɛica-nni i d awen-d-iḥkan l'intimité, acu txeddem akked wergaz-is, Ɛica teḥka-yaɣ-d acu txeddem akked wergaz-is daxel n wusu. Teḥka-yaɣ-d ɣef Muḥemmed acu ixeddem deg wusu, acu ur d aɣ-d-tenni ara ma yeḍher neɣ ur yeḍhir ara. Tzemreḍ ad tmeslayeḍ ɣef wayagi neɣ ur tezmireḍ ara? Yerna tura kunwi, les Bouiziri, les Cheikh Rezqi, les Kabyles musulmans sunnites akk-lli. Tzemrem ad aɣ-d-tinim d acu-ten lejdud-nwen, axaṭer ayagi akk iɛeddan akk-lli tettzuxxum akk s lejdud-nwen belli d inselmen. Or que d inselmen acu? D iciɛiyen. Kunwi d isunniyen. Ass-agi nettwali-ken ad tettaḍsam ɣef isunniyen, tettaḍsam ɣef iciɛiyen. Tḥeqrem iciɛiyen, ur ttwaḥsaben ara d inselmen, axaṭer kunwi as-sunna, mi ara tdeɛɛum, tdeɛɛum i wudayen, tdeɛɛum i imasiḥiyen, ternum tdeɛɛum i iciɛiyen. Akkagi. Kunwi ass-agi akk d isunniyen. Tḥemmlem ad tzuxxem, ad d-tinim belli lejdud-nwen d inselmen. Tufam-d lejdud-nwen d inselmen. Je vais, allez, on va vous l'accorder. Lejdud-nwen d inselmen. Nekker-d nufa-d lejdud-nneɣ d inselmen. Acu, d iciɛiyen neɣ mačči d iciɛiyen? Tesɛiḍ jeddi-k, am akken i d ak-d-nniɣ iḍelli, acu ur d-tesliḍ ara. Tesɛiḍ jeddi-k isem-is Ɛumar. Tesɛiḍ jeddi-k isem-is Muɛawiya. Tesɛiḍ jeddi-k isem-is Bubekar. Tesɛiḍ dadda-k isem-is Zayd. Yettwabdar deg uxxam-nwen, teɣɣarem-d akkagi ismawen n Bubekar, n Ɛumar, n Muɛawiya, neɣ ay d-ɣermem siwa Ḥsen d Lḥusin d Ɛli akked Ṭiṭic. Tesɛiḍ jida-k Faṭima, tesɛiḍ nanna-k Faṭima, tesɛiḍ xalti-k Faṭima. Ur tesɛiḍ ara jida-k Ḥefṣa, ur tesɛiḍ ara xalti-k Ḥefṣa, ur tesɛiḍ ara nanna-k Ḥefṣa, ur tesɛiḍ ara jida-k Ɛica, ur tesɛiḍ ara xalti-k Ɛica, ur tesɛiḍ ara nanna-k Ɛica. Ma yella d jida-k Faṭima, yemma-k Faṭima, xalti-k Faṭima, nanna-k Faṭima, tesɛiḍ. Dadda-k Ḥsen, dadda-k Lḥusin, baba-k Ḥsen, baba-k Lḥusin, dadda-k Ɛli, baba-k Ɛli, tesɛiḍ. Ma d baba-k Ɛumar, baba-k Bubekar, baba-k Muɛawiya, wigad-agi akk nniḍen ur tesɛiḍ ara. Lejdud-nni s wacu tettzuxxuḍ d inselmen, d acu-ten? Llan d iciɛiyen. Kečč ass-agi d asunni. Tkerheḍ iciɛiyen, tettaḍsaḍ ɣef iciɛiyen. Nekk nniɣ-ak-d iḍelli, sya d asawen, ɣur-k ad tezziḍ ad d-tiniḍ lejdud-ik d inselmen. Axaṭer lejdud-ik llan d iciɛiyen. Keččini ass-agi d asunni, kečč ass-agi d aɛumari. Yerna tḥeqrem iciɛiyen, tettaḍsam ɣef iciɛiyen. Iṣaḥ-ik-id ad tzuxxeḍ s lejdud-ik belli d inselmen? Txemmeḍ-as i tagi neɣ ur s-txemmeḍ ara i tagi? Aniɣer les sunnites, Saɛid Buyzri, Ccix Rezqi, min ahl ssunna wal maǧaɛa, lejdud-nni s wacu tettzuxxum d iciɛiyen. Kunwi ass-agi tettaḍsam ɣef iciɛiyen. Bɣiɣ ad tfehmeɣ. Ansi i d-teɣlim, ma deg ugeffur aneggaru i d-teddam? Aniɣer ay imeɛfan yesluɣuyen amdun, yal tama? ربنا تقبل منا، deɛɛun ad yeqbel Ṛebbi lɛalamin. Nekni diɣen ndeɛɛu Ṛebbi lɛalamin bac akken ad yeqbel, ad yerḍu fell-aneɣ Sidi Ṛebbi subḥanahu. Tagi dduɛa n lɛibada, tewseɛ. Mačči d ayen ad d-awiɣ i rbeɛ ssaɛa neɣ i 10 dqayeq. Ad uɣaleɣ ɣer tvidyut-agi n Saɛid Buyzri. Ad nẓer, ad nsel, ad nẓer acu ad d-yini. الذين يؤمنون بالغيب. Ṛebbi subḥanahu yettak-aɣ-d des caractéristiques. الذين يؤمنون بالغيب. Ad tenwiḍ yezga, ad tenwiḍ ḍefren-t-id. Wali amek i t-id-yenna. الذين يؤمنون بالغيب. Ṛebbi subḥanahu yettak Illa wi k-id-iḍefren, neɣ aql-ik daxel n lǧameɛ deg uxxam n Ṛebbi, s ttawil-inek, ulac wi k-id-iḍefren a Saɛid Buyzri. Acu ad tenwiḍ illa wi k-id-iḍefren? Wissen ayen. Yettak-aɣ-d des caractéristiques, ṣṣifat lmuttaqin. Anwa i d lmuttaqin? Anwa i d lmuttaqin? D iqbayliyen inselmen i d lmuttaqin. Yefka-t-id fi hadi l-ayat. Ṣṣifa tamezwarut, yenna-d wigad yumnen s lɣayb, yeɛni qui croit à l'invisible. Qui croit à l'invisible, anwa amdan yettamnen s wayen ur ttwalint ara wallen-is, anwa-t? Nekk bɣiɣ ad ẓreɣ wi idrewcen, wi idrewcen, d win yettamnen kan ayen ttwalint wallen-is, neɣ i idrewcen d win yettamnen ayen ur walant ara wallen-is, ur twalant ara acu yettamen yis. Nekkini seg wid ur nettamen ara ayen ur walant ara wallen-iw, ayen ur slan ara imeẓẓuɣen-iw. Ma yella d timucuha n flan akked flan, ur ḥdireɣ ara, ur sliɣ ara, ur walaɣ ara. Amek tebɣiḍ ad amneɣ neɣ? Awi-d ttbut, awi-d une vidéo. Aniɣ tura aql-aɣ di lɛahd, la vidéo, awi-d la vidéo, ad waliɣ la vidéo. Amek tebɣiḍ ad amneɣ? Mlet-iyi ay atmaten tiyessetmatin, anwa ay d amdan aderwic, ara yettusemmin aderwic? Ma d win yettamnen ayen walant wallen-is, neɣ d win yettamnen ayen ur walant ara wallen-is? Anwa i idrewcen? Lmaddiyin qqaren-ak ayen tewɛa tiṭ, d ṣṣeḥ, lbaqi d lekdeb. Ih, d wagi i d ṣṣwab. Tzemreḍ ad d-trebbiḍ arraw-ik akken nniḍen? Mel-iyi ma yella ad d-trebbiḍ arraw-ik, ad ten-tessamneḍ belli ad ttamnen s wayen ur walant ara wallen-nsen. Tettusemma d ttrebga tinna? Neɣ d ṣṣwab, tugiḍ ṣṣwab a Saɛid Buyzri, teɣriḍ tiktabin la psychologie. Teɣriḍ tiktabin uran imeqqranen di ddunit-agi, les philosophes, les psychologues, allaɣ n wemdan. Teɣriḍ? Tzuxxeḍ teɣriḍ. Acimi ur tessexdameḍ ara wayen akken teɣriḍ di tektabin-nni? Acimi d ayen nniḍen i tessexdameḍ? Acimi d taɣyulit igenwan? Acimi tugiḍ ṣṣwab? Acimi tnekreḍ ṣṣwab? Acimi terriḍ ṣṣwab d ulac? Belli ilaq ad tamneḍ s wayen ur twala ara tiṭ-ik. Melmi? Anida? Melmi i ttṛebbin medden arraw-nsen s wayagi? Ad tettṛebbiḍ arraw-ik, ad sen-temleḍ belli ad ttamnen s wayen ur twala ara tiṭ-nsen. Yettwanṭaq wayagi? Ur yettwanṭaq ara, mačči d ṣṣwab wayagi. Akka i qqaren, mi nekni xaṭi, lmumnin, numen s wayen nwala. Kunwi, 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 imi d kunwi, imi teẓriḍ, imi teẓram iman-nwen anwa i d kunwi, acimi ur tettɣimim ara deg uderbuz-nni deg wag tellam? Acimi tebɣam ad tawim imdanen s aẓekka yid-wen? Tebɣam textarem ad tidirem di ṭṭlam? Qqimet di ṭṭlam kan n way gar-awen, acimi tebɣam ad tawim imdanen nniḍen ar ṭṭlam? Neɣ kunwi tugim tafat, yerna tugim win yebɣan tafat. Kunwi tafat tugim-tt, yerna tugim win yebɣan tafat. D imdanen kunwi. Des malades mentaux, tettamnem s wayen ur tettwalim ara. Nniɣ Saɛid Buyzri. Ad amneɣ tura Saɛid Buyzri yettamen s wayen ur twala ara tiṭ-is. Yettamen s Ṛebbi wagi. Yesɛa liman deg wul-is wagi, yesɛa Ṛebbi deg wul-is wagi. Wagi ay izedɣen ul-is d cciṭan, ay izedɣen ul-is d tiḥila. Wagi yekna, wagi d akli. Acu ay d-yekken seg wakli yeknan, seg umdan yeknan, yesɛa sidi-s. Mačči s lebɣi-s i iteddu, s lebɣi n sidi-s i iteddu. Acu n liman yesɛa wagi? Acu n liman sɛan wigad-agi, ama d wa, ama d wa? Acu n liman sɛan wigi? Yeɣra wagi ma yesbeɛbuɛ dagi, ma yesseḍsay iman-is s yiman-is. Tella dduɛa n lmes'ala. Qu'est-ce que ça veut dire dduɛa n lmes'ala? Nenna tella dduɛa n lɛibada. Ih. Tella dduɛa n lmes'ala. Rǧu nẓer acu ad ak-d-yini Saɛid Buyzri. Ini-as Saɛid Buyzri. U numen s wayen ur nwala, اللي هو الغيب. Liman s Ṛebbi subḥanahu, numen s-is ur t-nwala ara. Numen s ṛṛusul akken ma llan. Err-as-d tiririt a ccix. Dduɛa n lmes'ala, d acu tuḥwaǧeḍ a lɛebd. Kul yiwen d acu i yuḥwaǧ ɣur Sidi Ṛebbi subḥanahu. Yah. Akken mi llan uḥwaǧ Ṛebbi, ay atmaten. I netta yeḥwaǧ-iken. Tura kunwi teḥwaǧem-t, i netta yeḥwaǧ-iken neɣ ur ken-yeḥwaǧ ara? Err-as-d tiririt, err-as-d tiririt. Sidna Musa, Sidna Muḥemmed, Sidna Ɛisa, Sidna Ayyub, gaɛ lanbiya u ṛṛusul. Wigad akk d uwdayen, d uwdayen, tettamnem s wuwdayen, neɣ tkerhem uwdayen? Niɣ الله يشعل النار في قبور اليهود وترمى نساءهم، amek akken i akk lli, عليهم الصلاة والسلام. Ur ten-nwala ara. غيب بالنسبة لنا، d l'invisible i nekni. Ih. Numen s lmalayika. Anida, anida, tettamneḍ s lmalayika? Wali tuɣur ara iruḥ, tettamneḍ s lmalayika, et puis? Ad d-iɣli llufan, ad d-iɣli si dduḥ. Ih. Ad d-tenṭeq temɣart deg uxxam, ad s-tini zwarent-as. Ad d-tenṭeq temɣart, zwarent-as lmalaykat. I tura keččini tuɣaleḍ d tamɣart, akka tettmeslayeḍ zwarent-as lmalaykat. Ay tkellxeḍ s wayla-w. Ay tkellxeḍ s teqbaylit-iw. Tella l'aya lqur'aniya i d-iqqaren zgurent lmalaykat neɣ ulac? Neɣ d taqbaylit i tebɣiḍ ad tt-terreḍ d Leqran? Yerna zemreɣ ad ak-iniɣ, atan les urgences, ur ẓriɣ ara lmalaykat-agi izegguren i warrac, la pédiatrie, les urgences, la pédiatrie tezga teččur d arrac. Wa yeɣli-d fell-as umermiḍ useqqi, wa yeɣli-d fell-as umermiḍ n leǧwaz uyaziḍ, wa yeɣli-d fell-as umermiḍ n ṭaǧin n zzitun. Yiwen ɣlin-d fell-as waman, ihegga-d baba-s, ikcem-d baba-s ad icucef. Yerra tasilt n waman ad tḥewwis ara icuf ba meskin. Yuɣal iɛedda-d weqrur-nni, ijbed amermiḍ-nni n waman, dɣa icucef mmi-s. Cucfent, d'ailleurs, neṭlent, u ḥwaǧen ad cucfen, dayen, icucef waman, icucef s 30 litrat n waman yerɣan. Acu mazal ad tessirdeḍ dinna? Akken i t-neṭlen, yura s waman yerɣan. Ur ẓriɣ ara lmalaykat anida llant dinna, ad s-d-rrent un parapluie, zeggwirent lmalaykat. Ur t-twalaɣ ara, k-qqareɣ ruḥ ɣer la pédiatrie, nniɣ-as Saɛid Buyzri, ruḥ ɣer les urgences, la pédiatrie, steqsaɣ, nniɣ-as ula lmalaykat ur d-ɛeddant ara, nnan ulac. I wagi yerɣan, ur d-ɛeddant ara lmalaykat ad s-isemmeḍ aman-nni, ulac. Timucuha n temɣarin, timucuha n temɣarin, timucuha n jida. Lmalayek. Numen s lmalayek ur ten-nwala ara. Numen belli Ṛebbi subḥanahu ixdem ǧahennama. Amen ay aqbayli, amen ay, uɣal ay aqbayli d aɣyul, ha? Saɛid Buyzri bɣa k-yerr d yir aɣyul. Wigad-agi beggsen-d, mačči d tiririt ad ken-rren d iɣyal. Ala, Saɛid Buyzri ibegges-d ar ɣur-k ay aqbayli, ibegges-d ɣer s arraw-ik ay aqbayli, ad ten-yerr d yir aɣyal. Ur teqqim ara ad yerr arraw-ik d iɣyal. Ala, ad ten-yerr d yir aɣyal. Iɣyal, aɣyul-nni ihemjen di tbarda-s. Ɛlayet lmenzila-ines, dalika. Lkitab, meɛnah Lqur'an Lkarim. La rayba fih, meɛnah aucun doute. Ulac ḥetta d ccek. Taktabt-agi n Leqran ulac ḥetta d ccek deg-s. Degmi ad tsetḥim yis, degmi ur sṭuqqutem ara awal. Nwala ttafasir-nni ad tefsireḍ a Saɛid Buyzri. Yerna atan surat Al-Aḥzab-nni tḥeṣel-ak am win umi yeḥṣel uburur. Aniɣ a Saɛid Buyzri, tura, melmi ara d-ternuḍ la suite? Axaṭer ma ara uɣaleɣ ɣer surat Al-Aḥzab, a Saɛid Buyzri, tewwiḍ-tt-id, duma tedduḍ, duma tedduḍ, acu tewwḍeḍ s anda akken nebɣa ad tawḍeḍ, d ayen tḥebseḍ. Wissen acimi tḥebseḍ? Axaṭer teẓriḍ ad k-ttṛaǧuɣ. Aniɣ a Saɛid Buyzri, teẓriḍ akken ttṛaǧu, mačči siwa nekk i k-yettṛaǧun. Akken ttṛaǧu, amek ara d-tkemmleḍ surat Al-Aḥzab. Atan tewwḍeḍ ɣer le verset 35, tesqerqureḍ dinna. Tenbla Rebbi ara tesqerqureḍ, yir asqerqer i teqqimeḍ dinna. Ɣur-k ad tkemmleḍ le verset 36, 37, 38. Da, am l'hameçon i d ak-yeḥṣel. Acu a Saɛid Buyzri? Ad k-ttṛaǧun Yiqbayliyen. Yerna teẓriḍ, ad k-ttṛaǧun Yiqbayliyen, amek ara d aɣ-d-tfesreḍ l'aya 37, 38 min surat Al-Aḥzab. Ma yella ad tesxedmeḍ tafasir, neɣ ur tesxedmeḍ ara tafasir, neɣ ad nẓer amek ara tt-id-teskadbeḍ. Tura teẓriḍ ayagi akk teẓriḍ. Atan tewteḍ nneḥ. Tewteḍ nneḥ, tewteḍ mesket. Ay iɛeddan, tous les vendredis ad publiyeḍ une partie. Acḥal ayagi tura aql-aɣ d aggur d nnefṣ ayagi, tewteḍ nneḥ ɣef surat Al-Aḥzab. Acimi? Axaṭer tewwḍeḍ s asawen. Yerna teẓriḍ ay ayen i d-tenniḍ. Tura imi tura teẓriḍ belli ẓran Yiqbayliyen acu tessexdameḍ. Tura teẓriḍ belli asma limer ad t-id-ternuḍ, teẓriḍ belli on va rigoler. Ah, on va rire, ad neḍs. Ma nniɣ-ak ad neḍs, ad neḍs. Lkitab-agi, aytmaten, Ṛebbi subḥanahu d-iqqar d taktabt n Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Taktabt n Ṛebbi subḥanahu, teḥwaǧeḍ tafasir n tafasir n tafasir n tafasir n tafasir, teḥwaǧeḍ awal n lɛulama n lɛulama n lɛulama, i wakken ad tfehmeḍ awal n Ṛebbi-agi-nwen. Yerna nuzila bilisanin ɛarabiyyin mubin, yerna la rayba fihi. Acu ur tettsetḥim yis? Biyaqin, nekkni lmuminin aytmaten numen yaqinan. Kunwi, keččini, kečč ur tumineḍ ara. Acu qqar-d nekkni, nekkni, tekka ɣef wawal-agi, nekkni numen, nekkni d lmumnin, i wakken ad terreḍ arraw n Uqbayli d yir ɣyal. I wakken ad terreḍ Iqbayliyen d yir ɣyal, mačči kan d iɣyal, ad ten-terreḍ d yir ɣyal, armi ad uɣalen ad setten di tbardiwin-nsen, yerna atan bdan, nettwali, ad ten-nettwali ad ttmeslayen. Ad sen-nsel, neẓra d acu ay ttmeslayen. إيمانا جازما بأن هذا الكتاب هو كلام الله. Ur nettaf ara les empreintes. Viens débattre. Iyya ad tmeslayeḍ gar yemdanen, ad ak-d-nger isteqsiyen, ad aɣ-d-tesfehmeḍ, ad testeɛrfeḍ belli Allah-agi, s Leqran-agi-inek d awal n Allah, mačči d nadi lǧameɛ. Mačči ar xemsa yeɣyal-nni i d-ittruḥen ad tettkellixeḍ-ten, ay akka ara yaweḍ wawal-ik. Tura, ad k-qqaren yemdanen, iyya ad tmeslayeḍ, iyya ad s-d-terr tiririt i ugawa, ad k-id-isteqsi ugawa, err-as-d tiririt. N yemdanen, am akken tent-nufa di Zzabur, neɣ di Tawrat, neɣ di Linǧil. Wagi kitab ṣafi, ṭahir. Ah oui. Muḥemmed ur d-yenni ara llant des erreurs, neɣ la Bible tettwaḥerref, neɣ les évangiles ttwaḥerrfen, neɣ llant des erreurs, non? Awi-d un verset coranique a Saɛid Buyezri. Aniɣ ay inselmen iqbayliyen akken akk tellam tettmeslayem awal-agi d-yenna. Sel. Sel acu d-yenna dagi. Ur nettaf ara les empreintes n yemdanen am akken tent-nufa di Zzabur neɣ di Tawrat. Am akken i tent-tufiḍ di Zzabur akked, tesɛiḍ Zzabur dinna ɣur-k? Tesɛiḍ la Bible dinna ɣur-k ad tt-id-teldiḍ, les empreintes n yemdanen, ha? Llant les empreintes n yemdanen di Leqran, di isem-is di la Bible, di les évangiles, acu les empreintes n yemdanen di Leqran ulac. Awi-d un verset coranique. Meslay s le verset coranique a Saɛid Buyezri. Tebet-d ayagi i d-tenniḍ, tebet-it-id avec un verset coranique. Awi-d lḥadit ṣṣaḥiḥ anida Muḥemmed yenna-d belli tettwaḥerref la Bible. Cqerreɣ-ken akk, akken akk tellam, d irgazen d tilawin d inselmen, akken akk tellam. Awit-d un verset coranique, anida i d-yura ṣaḥiḥ wa ṣariḥ, belli la Bible est falsifiée. Neɣ awi-d xerṣum, un ḥadit, ḥaditun ṣaḥiḥ, belli yenna-d Muḥemmed la Bible tettwaḥerref. Neɣ Linǧil ttwaḥerfen, awi-d. Ulac. Des menteurs, Saɛid Buyezri, kečč d akeddab. Keččini d akeddab, d aɛdaw n tudert. Kečč tebɣiḍ ad terreḍ Iqbayliyen d iɣyal. Atan yiswi-inek a Saɛid Buyezri, neɣ wagi d iswi n wigad i k-id-iceggɛen, axaṭer keččini d abeɛtist. Neɣ di Linǧil, wagi kitab ṣafi ṭahir. ذلك الكتاب لا ريب فيه، معناه aucun doute, yeɛni ulac deg-s ḥetta ccek, yakk, u tani deg-s huda, meɛnah deg-s un guide, d lgid, wagi ad iggidi yakk imdanen. Uɣur ad ten-iggidi, atan tsetḥam yis, tsetḥam ad d-tinim acu yellan deg-s. Ma d awen-d-neggar isteqsiyen ɣef acu yellan deg-s, ad tsetḥim. Yerna Saɛid Buyezri, acimi tessusmeḍ? Acimi tewteḍ nneḥ? Acimi tewteḍ mesket? Acimi les imams-agi kabyles akk wten mesket? Acimi Ccix Ɛemran yewwet mesket? Yerna mi ara d-yali, ay yessexdam taḍsa n wuglan, ha, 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 ha. Sliɣ-as ussan-agi iɛeddan, as-yeqqar uferciḍ, kečč akked ugawa ttagadeɣ-ken. Acimi ɣ-tettagadeḍ? Aniɣ a Ccix Ɛemran, slan-as-d yimeẓẓuɣen-iw, tenniḍ-as i uferciḍ, kečč akked ugawa ttagadeɣ-ken. Acimi ɣ-tettagadeḍ? Axaṭer ur nḥeffeḍ ara awal, axaṭer ur nesmeɛriq ara, axaṭer neqqar-ak-d ax ad d-ɣreḍ s uberkan ɣef ucebḥan. Kenwi ayagi ur s-tezmirem ara, yewɛer fell-awen. D acu i k-yeǧǧan tessusmeḍ a Saɛid Buyezri? S abrid n lxir, s abrid n leṣlaḥ, ama di ddunit, ama di laxert. Yeɛni ssaɛada fi ddarayn, deg uxxam-agi n ddunit neɣ deg uxxam n leqrar, deg uxxam n laxert. Lilmuttaqin. D anwi lmuttaqin ay atmaten? Anwa? D wigad ixeddmen leḥǧab, yeɛni wigad yettaggaden ɛadab Allah subḥanahu wa taɛala. Wigad yettaggaden ɛadab Allah subḥanahu wa Allah. Wigad yettaggaden ɛadab Allah. D ayen ur nekkni ur nettagad ara ɛadab Allah, mačči d lmuttaqin nekkni, ur nettagad ara ɛadab Allah, axaṭer ur numin ara, ur nettamen ara s wayen ur nwala ara. Lmuttaqin. Walakin aytmaten, ɛadab Allah llan deux sortes, zuj anwaɛ. Yah. Lɛadab n ddunit, lɛadab n laxert. Yah. Ɛadab n ddunit, ɛadab n laxert. Amek nekkni ara nerwel si lɛadab n ddunit? Amek ara trewleḍ si lɛadab n ddunit? Acu n lɛadab n ddunit? Ula yiwwas ur k-iḥuza ugeffur, ur k-iḥuza usemmiḍ, ur k-iḥuza unebdu, ulac, ula yiwwas. Acu n lɛadab? Dagi aytmaten, بفقه السنن المبثوثة في كتاب الله عز وجل. Allah, Allah. Sidi Ṛebbi ibeggen-aɣ-id leqwanen n ddunit, amek ara tili tebded, amek ara tili tecbeḥ, amek ara tili tseggem, amek ara tili. Atan neɣra tudert n Muḥemmed, nwala tukerḍiwin deg yiḍ, timenɣiwt, tilawin, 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 tilawin. Acimi ur tesɛiḍ ara rebɛa tilawin a Saɛid Buyezri? Acimi ur tesɛiḍ ara Rebbi tilawin? Kečč tesɛiḍ cci, ad k-tettxelliṣ ddewla, ad k-tettak lxir, ad k-tettak lerbayeḥ. Tzemreḍ ad tesɛuḍ rebɛa tilawin. Acimi ur tesɛiḍ ara rebɛa tilawin? Acimi ur teṭṭebbiqeḍ ara ccariɛa? Acimi ur tgezzmeḍ ara ifassen, ur treǧǧmeḍ ara, ur tǧellideḍ ara? Tesɛiḍ dinna imasiḥiyen i k-d-ittawin lǧizya neɣ ur tesɛiḍ ara? Terroriste. Tqeɛɛed. Ma yella bnadem yeḍfer, yerrispikti, yeḥtarem les repères i d-yefka Rebbi deg wawal-is, lqawanin i d-yefka Rebbi deg wawal-is, ad t-ineǧǧi Rebbi si lɛadab n ddunit. Amek ara nessebɛed iman-nneɣ si lɛadab n laxert? S liman, ma numen s Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell, ma nexdem leṣlaḥ, lɛamal ṣṣaleḥ. I ma yella ur umineɣ ara yis, di ddunit ay yettwakkes uqerru, di laxert ad ruḥeɣ ɣer tmes. D ṣṣwab wagi? Ma d ṣṣwab wayagi? Ar as-d-tiririt Arezqi. D acu ur yeḥwaǧen ala Ṛebbi subḥanahu? Win ur yeḥwaǧen ala Ṛebbi lɛalamin d lekdeb. Ad d-yini yiwen sɛiɣ kullec d lekdeb. Teẓriḍ Arezqi, ad ttṛebbin yemdanen arraw-nsen, tagi akk n Ṛebbi, tagi akk la métaphysique akk, ma asen-d-tiniḍ i warraw-nsen Ṛebbi ttaḍsan. Ad ak-d-ḍsen s udem-ik. Nekk arraw-iw, Arezqi, ma asen-d-tiniḍ Ṛebbi, ad ak-d-ḍsen akkin anwa-t. C'est quoi? D acu-t Ṛebbi-agi? Dɣa ur tettafeḍ ara acu ara sen-d-tiniḍ. Axaṭer ayen i sen-d-tenniḍ ad ḍsen fell-ak. Acu, ḥercen, ẓran ddunit, ils sont polis, ils sont bien éduqués, ulac akk ugur. Ma yella d Ṛebbi, ma asen-d-tiniḍ Ṛebbi, ttaḍsan. Yerna ayen i k-yehwan, in-as-t-id ɣef Ṛebbi-agi-inek, ur ikeččem sya, ur d-yetteffeɣ sya. Ur yettamen ara s wayen ur yettwali ara. Yerna, ma yella ad yamen s uṛebbit, mačči s uṛebbit am wagi-nwen ineqqen, yeqqaren ruḥ ad tenɣeḍ, ruḥ ad tnekkḥeḍ, ad tenɣeḍ deg tilawin, ad tenɣeḍ deg wayla n medden, leɛtiq n medden, leɛtiq imeɣban, igzem ifassen, igzem iqerra, igzem ifassen, igzem iḍarren, sserɣ allen. Ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ kullec di ddunit-agi-nni. Llan yemdanen yesɛan kullec. Armi ɛyan ruḥen nɣan iman-nsen, seg wakken bɣan, d ayen ɛyan di ddunit, ur d-iqqim ara sser di ddunit, nɣan iman-nsen. Yerna nɣan iman-nsen s lebɣi-nsen, ǧǧan-d tabrat belli ɛyan di ddunit-agi, ils veulent voir autre chose. Axaṭer ayen nniḍen akk yuɣal accessible. Yerna ibedd ɣef iḍarren-is s tezmert-is et tout. Dayen, yewweḍ acḥal akken i 68 iseggasen, tekfa la libido, d wayen kan i s-d-iqqimen, yessexdam-it, wamma nniḍen akk dayen yessagri-t. Awi-d Mercedes 10000 far, neɣ ɛeddi-d s TGV, il s'en fiche royalement. Acu akkagi iseggasen-nni ineggura, mazal ciṭ la libido yeṭṭef deg-s, akkagi yettnecraḥ, yuɣal asmi tekfa la libido-nni, dɣa dayen yufa-d iman-is inutile di ddunit, iṣurdiyen llan, iwala-t akk, iruḥ ar yiwen umkan akkenni, un petit revolver, il s'est mis une balle dans la tête, allez, yeǧǧa-yasen tabrat, j'ai envie de voir autre chose, hein, j'en ai marre de votre putain de vie, j'ai envie de voir autre chose. Axaṭer ayen akk yellan akk di ddunit, il est devenu accessible. Aniɣ Arezqi, kečč d ṣṣura ddemdum kan i teqqareḍ, ur teqqareḍ ara ayen nniḍen. Yiwen izmer ad yesɛu kullec, walakin toujours yella lḥaǧa i tuḥwaǧeḍ ɣur Sidi Ṛebbi subḥanahu. D tagi dduɛa n lmes'ala. Acu dduɛa n lmes'ala? Matalan, amuḍin. Acu yettqellib umuḍin? Ad k-yeɛfu Ṛebbi. Ihi, yiwen usteqsi, yewɛer aṭas usteqsi-agi, acu yebɣa umuḍin? I uderɣal, acu yebɣa uderɣal? Neɣ ur neẓri ara acu yebɣa, ur neẓri ara acu yebɣa uderɣal. Tura ka tettkellixem s wawal. Acu yebɣa umuḍin, ha? Acu yebɣa umuḍin? Ur neẓri ara acu yebɣa umuḍin. Am wakken ur neẓri ara acu yebɣa uderɣal. Yettqellib ccifa. Lmariḍ yeḥwes ɣef ccifa, yebɣa ad yeḥlu. I tura teḥwaǧeḍ ad t-id-tiniḍ s taɛrabt, niɣ atan s teqbaylit ad temmeslayeḍ, ini-t-id kan akken, xas ulamma d taɛrabt taqbaylit, wicqa. Teḥwaǧeḍ ad t-tɛawdeḍ s taɛrabt lfusḥa. Acu yettqellib win yellan di ṣṣeḥḥa-ines? Ad k-yeɛfu Ṛebbi. Acu? Ad s-iprizirvi ṣṣeḥḥa-ines. Acu yettqellib win yesɛan ṭṭlaba? Ad s-ikkes Ṛebbi ṭṭlaba. D Ṛebbi ad s-ikksen. Acu yeḥwaǧ win yellan d lfaqir? Ih. Ad t-id-irẓeq Ṛebbi subḥanu. Irẓeq-it-id. Acu yeḥwaǧ win yesɛan ara tarwa? Ad s-id-yefk Ṛebbi tarwa. Yefka-d, neɣ ur d-yefki ara? Ur d-yefki ara, acḥal i t-yettraǧun ad sen-d-yefk, ur sen-d-yefki ara, dɣa tameṭṭut-nni tewweḍ la ménopause, dɣa dayen ulac. Yerna c'est limité, finalement. Acu yeḥwaǧ win yesɛan tarwa? Ad s-iḥrez Ṛebbi tarwa. Acu yeḥwaǧ win yesɛan cci? Ad s-igardi Ṛebbi lɛalamin cci-nni. Ṭṭeẓ, zéro ṭṭeẓ. D wagi d awal, d ayen ttmeslayen di lǧameɛ, ulac ayen nniḍen. Bla, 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 tiqulhatin, timucuha, tikerkas, tixidas, tiḥila, taḥraymit. I wagi nniḍen. Ma nebɛed ɣef wayen ɣ-d-inha Ṛebbi, ma nexdem ayen d-inna Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. اجتناب النواهي وفعل الأوامر. Ṭayyeb, iden aytmaten tɛelmem belli lɛadab illa uxrawi, dunyawi wa uxrawi. Sidi Ɛli كرم الله وجهه, nnan-as acu lmeɛna-is tteqwa? Amek lɛebd ad yili lɛebd d ttaqi? Yenna-as llant rebɛa les conditions, rebɛa ccuruṭ. Bac lɛebd ad yili d ttaqi. D acu-tent ccuruṭ-agi? Teḥwaǧeḍ asemmeḍreg-agi yakk, ay Aqbayli? Ma yella d asemmeḍreg-agi i neḥwaǧ, aɣ-bennun leǧwameɛ yal ass, i wakken ad semmeḍragen daxel akkagi s wawal-agi. Acu akka i d-yasen seg wawal yecban wagi, ma asemmeḍragen akkagi, ata d wagi neɣ d wagi, kif kif-nsen, asemmeḍreg-agi, asemmeḍragen, acu ara d-yasen, acu n lɣella ara yilin seg usemmeḍreg? Acu n lɣella ad d-tawiḍ yellan deg yiẓẓan? Acu n lefhama ara yilin, ad ttuṛebbin warraw-ik ma yella d timucuha-agi n teɣyulit n wigad-agi umi ara sellen?